Fáilte rúb go clár nua go PLAIC. Is bishop barista na Ghaeilge agus tá maid sráha siad an stór inta físeán atá fáil an saomh fólam TG Ceir. Chomála bheith suúr cúpla euro I ddío caffi. Chlár an léineo be a castar le shiopatóir inspráide chun rain. Chluise muid banna ceol Gaeilge atá Filíocht chu ceol Africach. Chomála go leor heile. Nis, a cuine chu le hána grom a cant fí lag ilrí agus tréan ilrí san nginideach? Well, tá beg an beg eile is le fólam ag Gaeilge inniu. Cuine í clúis amach gon ór an deasata ag le bheith smaoinú ar na rialachaí. Bhfuil tuairisc na barista? Muis is fá mar a bheith sú. Nach brá lá. Se buchas le dia. Tuairm teil leat má fearr. As amsa go mag a bheith nginideach earra thug a bailach sin nniu. Cínte. Well, as am dearm mar sin. Bhfuil is a cenar úsag an tún tuisiú nginideach? Tás, réalta an tuisiil nginideach. Chó mai siar an na rialachaí réid. Agus bhfuil is ad cit a gceis le tréan ilrí agus lag ilrí? Tás, I gás lag olraí, dyn trwy'n ifir uha a chwilw, leis yn ifir olra a chrachw. Mar hampla bod, nhw, cwrtyr yn litr a gydere, leis yn ifir olra a yna. Mar hampla broga, agus chwile chynal olra ele, tadr trein. Cwyd am dearm mar sin, leis yn chéad chéim ele. Tás am le tréan ilrí, Nis, ní áiríonn tréan ilrí sa tuisiú nginideach. Cúpla sampla ó sin. Tonta. Trasna na donta. Na daoine. Óráin na naoine. An tain arw fi'n sin, na go gyrtyr arw nginideach olra. Trasna na donta, óran na naoine. Sin is camid ver an árdal faoi lag ilrí. Mar níl lag ilrí an brú be heasa. Der hagann siad faoi bhrú ag an tuisiú nginideach, bhíonn siad ar heis ar in ifir uha. Mar hampla na capáil. Rástaí na gapal. Na fish, carrig na bhar, na cearca, cró na garc, bróga, Peter broke. Tigim. Sas na donta sin sin olra, ní árin sin olri riamh na chuige. Ach fannig lag olri a ile a gúni, a sharan ua fuivrú an nginideach. Níl doubt be, ach gur fóm a hóid éisteach usa. A gaurin na portíní béil si le a gaurin. Manam go gaurin. An bheith muid inis, ó bhfuil an nginideach earra ar eolsad. No mucha, ach ag ceannacht. Fáin tecin dín. Muc sin an ifir uha, mucha sin an ifir olra. Is lag olraí tá gceist agus mar sin caithú file ar a leagan uha sa nginideach. Na mucha ag ceannach na muc. Is, tá obair mhór waid an tad sinne. Is féidir le do scíl ligean, agus bheith géisteocht le glór na don. Glór na don? Na hápar go bin esceocht eile. Go dtí fáid rom. Cloch le desin. An fálamóir éisteach chasa, bhfuil rantanú óranad chun bheith smaoinú an na rialacha gramadaí, bhfuil beidir go fiú chuid smaoinú ar cheanú hócap. Farar ní léon óranáin a chóras leis na heisceachtaí. Is breálamsa na scéalta a bhíonn ag moll scéal chuin go minic, agus bíonn siad a tuairt ólas chuin faoin na cantar Ghaeltachta agus pobl na Ghaeilge fut na tíre. Sí slinn ina seoas go dún Garbhán. Go dúrmid cuairt a shiopa atá duine rudaí ar bhealach an difriúil.
agus an tróia nach bhfuil níos mú siopaí leis an gur chuige céanna. Tá an tálam go bhfuil Ruby an seollam. Te nach bíon an doras a gcónaí oscailte going mar nuair há lágsúla san tagandaí isteach agus fécinn siad an rudaí há going há mé gobarn sása don Garbhán Greenway Eco-Store don saora ar há mé tar éis mór teiste chríomhnú cúpla seach nó hin buach sa dia is pas úntaach é bhanig níomh cagan ón tanafabal an siopasá smaoinmh úntaach agus uair nua aici gan deag chun an siopasá oscailt. Is mis an níomh cagan duscail mé an shiopa iolra na pandéma an raibh mé cracáilta cap mé breis agus 20 bliain ag obair le GSK. Is fuailm rudaí plastica ní léon gá leis heasta gún rud éigen a dhéanamh don timplacht. Hiya, chun tú? Tá galúnach lur. Galúnach well, se an áit, Oxford Greenway, galúnach dente go háisiúlan. Bhí mé anmh bhuiach an pasta áil an saora, mar bhíom beagání nága déanamh fasúil gom clár cinach, mar bhuair mé má teistáin a cúpla bhío hin. Tá mé gobarn sá le cúpla seach na nuas agus tá 6 rud anna bhuair banta leis an siopasá. Siopasá co-inspráideach mar tá rudí de friúil arsúla going mar hampla tagandaí isteach lena cuid lení, a cuid bosaí agus chuir mína a cuid rudí gan. Agus ní léon fleiste go úsáid tá an siúpa plastic séir agus sin an rud is mú faoi chun an éing arátha éfacht dearfa go going ar an timplacht in anna dúilteach. Agus rud eile ná rudí nachhfuil sa glíní há siad go léir tacht ó dína áitiúil agus cólachtaí áitiúil in éing sin an rud is múdúing mar is féidling sais cabhar a healhdómh san chun a chuid cólachtaí a chur gnúil de gríine agus socha há díine há rudí tacht ón ó bailóchaí agus ó dúna gáil agus gachar is rud úntaach é. Agus nuair derm bhfuil réimse mór rudí a going an tá rudí cosúla deodorant agus há an pacáistú déanta as pop air sin an rud is ruúil sin an rud is éfachtú domsa ceann anías é agus daily face balm a going agus rudí defriúla a going agus cosúla serums rudí son agus há wax melt a going agus há eán rudí cosúla candle defriúla agus há lip balms fiú déanta as beeswax a going an sa cosúla an ceann sa Tilly's dry skin ceann agus is féidir leat hand cream aráil comá agus is thoisi déanta as beeswax agus is socha gur beeswax rud is rud anna defriúla agus rud nach cíonn tú gacha le lá agus thoisi go háling tá sé anna bug ar de crackan agus thoisi anna anías gan deag. Úsáidan iad soch somála mé hé nuair bíon smidúarm is makeup remover pads agus thoisi iad aúsáid agus féile iad aúsáid cúpla óir agus thoisiad anías agus nádúrtha agus anna inmhónatha gan deag háisiad cinnt. Tá rud defriúil á dhéanamh going sa siopasá agus fáim taithí defriúil i gcomparáid le mar cáirde agus posna eile agus is socha ghfuil si seach an éfachtúnta go bheith orm don todhchaí is socha. Is a chafaí agus tá me cinnte go daine ceanna go seolat. Slán. Siopa inspráideach gan dat. Ca mé hen tríal níos lú pleisteach úsáid. Ca mé fad le bheith fírineach. Is bhfuil post saora atsa? Is cuioin romsa gur thosa a gobar a gafe is má fósa freastal ar scoil. Is breadan is orm. Am téanis, tá muid goil brisio fógracht a thuige. Is náidir na go dearmad ghfuil na mír na seo ar fad chomála go leor le fáil ar an saomh fólam TG Ceir. Feice me ficheán á bhendarship. Slán tamilín. Fáilte reis go PLAIC,
An chlár na mleanimúte chud gan stór inta físeanna tá le fáil an siomh fólam TG Ceir. Nis banas gnách gurmid tús le cuite dó le hóran, agus is iad an banna ceol mórla rá cíla a bheitslín an orsa. Nis is banna ceol fíor spéisiúil iad cíla, as blá clíad a chud is mú. Tá ein tunchar ag an geol ón Afric an óranse, chomála go leor óran eile atá ag cíla. Cé gur ceoltóirí cumasacha iad, níl éon tionach an ceol leis an óranse, ach chuinigí clúis leis an gó cheol glóra. Bí an, bí lom, bí gasta, bí croga, bí clista, bí cínta, bí casta, bí glic, bí grávar gal gairach, bí sucr leistig, is bí dainach, bí étram gan channa serbe, id a chorp, id a chrí, id a cheannin san tlí in a choran tú héna láhar e peicolúdar in a will tú. Bí an lom, bí leidir ildan an óra chasan an down, bí an dom agus búla muid le chéil an óra hagan an town, bí an, bí lom, bí gasta, bí croga, bí clista, bí cínta, bí casta, bí glic, bí grávar gal gairach, bí sucr leistig, is bí dainach, bí étram gan channa sarbe, id a chorp, id a chrí, id a cheannin san tlí in a choran tú héna láhar e peicolúdar in a will tú. Bí an lom, bí leidir ildan an óra chasan an down, bí an dom agus búla muid le chéil an óra hagan an town. So, Fiúma cohítar five. Oh, Lana me right now, fiúma cohítar five. Oh, Lysa for it, oh, fiúma cohítar five. Oh, Lana me right now, fiúma cohítar five. Oh, no need that on down here, fiúma cohítar five. Oh, Lana me right now, fiúma cohítar fire. Noni an si dweef cosca chor ma vroga, noni an si dweef cosca chor ma chota, noni an si dweef cosca chor ma roma. Lana me, Lana me, Lana me, Lana me. Lana me, Margo with my first view. Lana me, Margo with my helicopter go. Lana me, Margo with my first view. Lana me, Margo with Shirama Homasago. Lana me, Margo with my first view. Lana me, Margo in the Mola Bali Erundam. Lana me, Margo with my first view. Lana me, La Perla de Atala de Avogon. Lana me, Margo with my first view. Lana me, Margo in the throw of a homonon. Lana me, Margo in my first view. Lana me, Mala Lana Mohria Bula Lama. Lana me, Margo in my first view. Lana me, Aaron Wizardly Hand on my gun. Lana me, Margo in my first view. Lana me, Fimo Shoday, not me, it's my Lia gun. Ta Sela gun, Ta Sula gun, Ta Rawa gun, Ta Ruma gun, Ta Bola gun, Ta Guma gun, Ta Towner on Shaw. Ta Skela gun, Ta Shula gun, Ta Desha gun, Ta Dusha gun, Ta Casa gun, Ta Busha gun, Ta Fowler, Mora, So, Fimo Cohítar fire. Oh, Lana me right now, Fimo Cohítar fire. Lysa for a fiúma cohítar five. Oh, Lana me right now, fiúma cohítar five. Oh, no, need that on down here, fiúma cohítar five. Oh, Lana me right now, fiúma cohítar
leis roimh cosca fear arma anam. I léhéid de óran spregúil. Agus teachtareacht láidir dearfa chomá. Is cum a cedhín srút bhóiríonn tíl leanart be gachra tau. Bín se ní sés go freisin ar vín sú góladar má. Siar inis go hinis frital. Go gasmuid leis an leachtar ildánach sin, Colm Bó. Tá Colm Bó trína chéile a cuairtúrad gint. Ach meastú, céirta tá se sa tóidir. Susie, inside here, folks. Fake or Reese, Susie, fake or Reese. Tom Fane agus what's in those Holmes agus Watson, Cagney agus Lacey, Cornflakes agus Banya. Tá sa go manis chuna sa bhreama gúna sa chásin. Bhí sé có trína chéile ag tráma mór na héal ná gur bhís a gannach teachnú gomachta bhí sé. Cad É le Liam Ó Muirthíle. Táim má sheomra go seomra fód an tí ag lorog rod éigin. Is nach meid is gom Cad É, nó go bhaig mé. Ní héan stán a ráine, an plúr garv daun, ná an plúr mín bán. Cé go dógam amachid, is go grimsa bheid, is go ninim builína bhain. Ní hen laur vís a lévi, más bún mochine, is a legus hoim. Cé go siasam ag na shelfine, is go viacham tríthe. Is go déam mochlúine an nólar. Ní hen ochar a bhíú mi, ní rás ag dul amach. Ní agus ní ar siúl, cé go bhfuilim ó sheomra go seomra fód an tí ag lorog rod éigin. Is nach faici, is go bhfuilim ag déanamh bráin chiúin. Dálan sin, le duine de bhór ilí na Ghaeilge Liam Ó Muirthíle. Ceapan muid gur dáin seafóideach a seoigh go hús, achas léir go rud cinnte bhaid níos daimhne i gceist ag an téit a gintin san dáin. An simúl. Ach tásúlam go bhí Colm Bó hebí céirta bailí múir agus ag stoppa sé céasa Susie-wacht. Nis tá halbheith speisialta nealach le Micheál Ó Ciaraidh an nóirse. A chul sib trácht a riamh bhuachal Bó as Ciaraidh, nó an Kerry Cowboy mar a sárannir. Well tá clúas cáil bainteach ag Séaghan Ó Súilleabháin TikTok agus Instagram.
Well, Shane. A bhí hí cosanta. Just really last. Ger here. It's a galore clish ogam food a Shane. Oh, ruddy maha. Well, to masking on is though. Well, Beter Gregori to Hain Atney at the Ockle Hain Martian. is Micheál Ó Ciaraidh is as cúnta chiarídum ach. Is tógamach ahan in níos fearga dtíonar mar an Kerry Cowboy. Tis go mé mo cur ruddy in order na meán chumarsáide a bhain le Micheál fan dua leis an bhaineann agus an cultúr Ghaeilge leis. Kin size Cantar A Hyundai Harry Martian. Well, I'm here to agus tá manna clienta tá ciaríar ceantas na counters is áile in éireann tá na raircanna fada goin anna chud feirmeoireachta da anna chud trasóireachta iatá bhula. Shane's ansima ogate a gursi femrock the darnoi in the storm carvast or danig and simisha. When you're in Rawagum and Ariv Vihil, Rugo Kogstog Misher and Verum, agus vies Teeplig as the handbag goni. Near a mation simagums, the machine agus me og, af the handbag gone out, na bat, na couple, na creed, the hand size rod, be me goni, a gear give a mullo, a spreelo, a dinner for the machine. Jan Kershi is Martian day gnak la an ditcha. Der ha misje gebale Irene Harter lahorte sé meiden bí an annachhuid le dinmh. Agus gná lá sé dacar rá, bí an ermiorcht anna héasúrach, bí sé difsiúil brahar an tán am líon atá. Ach fel áir tá gan óga teachtar an saoil ha mi gnóchla sin, bí na balle tuairteisteach agus cuir le dósáil, ní le deirlis. Cén an bhí is fearr agus cén fa. Tá bhí is fearr ná an capel, is beán am fiechantar agus iad a ré, ha si anna grásúil mar anna bhí beán am iad. To Jennifer wine a Shane, Martian and main and Chilik a leg, Gneevak agus Gnohak Erin Gandó tá an fitte foite is saoil an tailige go baile. Bhín mar fuair anna gnochar fad bín si tamán Taracóí, a crew bó na héansáisrad. A chamáile sin bí mahanún golanna gníomhachar an bherim agus mús móirí leis gandát. Na héin apáirteach sa tailech. Tíomh mí den post agus den saoil féimreachta atá agat. To post Kinlín Ella ogad Lína Fosta to clues Calart na meán conversaide mar an Kerry Cowboy. Caird go ddíreach atá gceis leis an concept seo the Kerry Cowboy. Is ook gur hostig sé le linn na pandéman or iirih hí le drán ar me go baile an bherim agus hosta méid ina fí seo an chuir me order TikTok is Instagram is ruí mar sin an son. Agus as sanna dánig sé an or iirih le mé roigs roig spáint sé an na tuathe agus rudí bhain leis an gultúr leis gan dát. Agus as sanna tháinig Brown Kerry Cowboy is docha. Cén ardún Lína is ansalagus cén fa. Is docha fel láthir Instagram an ceannas fearlam, cé gur hosta me mac le TikTok, is mailemón tangháil a bhíonna gom leis na lantóirí agus pictúris ar dí mar sin na cornáide. Tu go leir lantarí agad a Shane mar sin dé bhfuil aon nod agad faoi conas locht leanana ómhór a bhealú heag de prófá. An dá chlas agam san áiríomh ná ar dúis canú gláda ciaríomh agad. Agus an íosan madra glóite gáid. Ní gá aon tal a bheith go tain fa tá madra glóite go bailagad. A bhfuil si hén costasach? Ó ha si costasach, íhinn si an méid sin fiola. Go te cé capan tú mar sin dé faoi choncar na meán chomarsáide chursaí Ghaeilge déistótha agus go hairithe Lína. Ba tá na héanana fiochantar na fóin fel láthir is docha ha mí gafa látha, agus tá se anna háchtach mar an Gaeilge an feicáilach ar na hádáin sin. Ma has gonna be ábhartha agus buinte le daoine ógus docha. Cén éise tá ortanis? Mis anna chean, mis fiche ceair. Agus inis dom tá tú I dá réalt mór Lína ach an bhfuil mar an sama agad sé sna meán clóite fásta. Is dócha dom ghlúin sé há tácht na meán clóite go meachtain áíomh níl daoine cineach nó dá nó rudí mar sin don bharmhór, ha de bragad láidir ar na meán cumarsáide ar na fóin leis an nuachtas rudí mar sin na gáid. Má tá simet na meán chomarsáide, tá túfas le fóla mó léhéid a Shane. Nach bhfuil sé aonach bhfuil locht leanta ag duine a bhfuil an meritin sima agam san Ghaeilge agus san Ghaeltocht. Fiú más Ghaeltocht chéirí is mú is ansa leis. Is pas bíad le bleanacht ar éile se bólan. Is féidir le psúlacha ar a bhí seán sin a ríist ar an saomh fólan TG ceir, chomá le 8,000 eile sa stór staidir. Is féidir muid leanacht na meán hóisialta chomá, tá muid gnóthach ar X, Insta agus TikTok faoin ainm fólam TG ceir. Gaeilge web is leanagaí muid. Well, sin bhfuil weimse gan agran seo go PLAIC. Go dtí go gastar ar a chéile ríis muid, chunig í orí placa ólais le fólam TG ceir. Slán go fólín.